Mabrur itu bisa kita mulai dapatkan pada saat sebelum berangkat haji. Biasa tau engka maccule-cule. Depa namakanja sempajanna menre'ni. Ya. Depa namakanja niatna menre'ni. Padahal awal kemabruran itu dimulai pada saat kita pertama niat. Yang kedua, pada saat kita setor pendaftaran awal. Ya. Kenapa? Iya ko mastorki melo menre Mekka, iya ko tania assele manyameng, iya ko tania assele pole. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihil iman. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihil islam wa bi ni'matihil ukhuwah wa bi ni'matihil istiqamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad khairil anam wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, "Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyarata syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Ila akhir ayat. Wa qala Rasulullah Nabiyul Karim, "Al-hajju mabruru laisa lahu jazaa'un illal jannah." Sadaqallahul adzim wa sadaqa Rasulullah Nabiyul Karim. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna kesempatan mabbarakka iwe, engka sikki napinrangeng umur malampe Puang Allah Ta'ala, naparingengiwi aleta untuk jokka hadereki siddi majelis mulia, yaitu pengajian safari tasbih. Ya. Mamuare Puang Allah Ta'ala menjadikan asbab naddampengi dosa-dosata mapura laloe, minimal satu minggu yang lalu. Jemaah sekalian, selanjutnya mari kita kirimkan salawat dan salam kepada junjungan kita, Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga apa yang diwariskan beliau kepada kita umatnya, apa yang dicontohkan berupa akhlak-akhlak yang mulia, ampe-ampe madeceng, gau-gau makessing, engka yakkatenni massa okko ri gau engkata naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala tuo ri lebo'na tana iyewe, tuo-tuo lino makae ladde cinampe iyewe. Makkutopa pemeng tuo-tuo ahera, insya Allah napassalama'i Puang Allah Ta'ala. Amin. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada hari ini kita berada pada bulan yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada toha nange siddi ayatna Puang Allah Ta'ala di dalam mukaddimah, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna iddatas syuhuri indallahi isna asyarata syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Ya. Ri lalenna apancajingenna ulengnge, ya, ada 12 bulan yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam satu tahun itu. Di dalam penciptaan 12 bulan itu, minha arba'atun hurum. Ada empat bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Salah siddi di antara empat bulan itu, salah satu di antaranya yang dimuliakan oleh Allah, iyanaritu bulan Zulhijjah. Pada-pada toha lona makkukkue, ya. Dene sedding kita sudah berada pada tanggal 6 Zulhijjah. Ya. Kenapa bulan Zulhijjah ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nasaba ri lalenna bulan Zulhijjah itu ada pelaksanaan haji. Ya. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba silessuretta makkukkuewe sekitar 300 orang yang berasal dari Sidrap, itu jemaah haji reguler. Ini belum dihitung jemaah haji plus. Kemudian tidak dihitung lagi itu jamaah haji furoda. Nasaba untuk tahun 2025 ini, visa untuk jamaah haji furoda itu tidak diterbitkan oleh pemerintah Arab Saudi. Jadi, untuk sekarang ini di Sidrap, bahkan di seluruh Indonesia ada ribuan saudara-saudara kita itu belum jadi berangkat. Ya, yang mendaftar lewat jalur visa furoda itu belum jadi berangkat. Artinya belum ada panggilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kita bersyukur saudara-saudara kita yang berangkat melalui reguler, ada sekitar 300 orang. Sekarang ini, ya, sudah mulai bergerak, berkumpul di tanah suci Mekah. Ya, mereka yang tadinya langsung ke Madinah sudah bergerak masuk ke Mekah untuk menunggu tanggal 8, tanggal 9 Zulhijjah. Itu kalau tidak salah tanggal 9 Zulhijjah itu hari Kamis. Ya, untuk berkumpul wukuf di Padang Arafah. Ya. Orang tuaku yang sudah pernah naik ke Tanah Suci, ya, tentu kalau sudah tanggal 6 ini, kita sudah siap-siap mempersiapkan segala sesuatunya untuk melakukan puncak pelaksanaan haji itu tanggal 9 Zulhijjah, hari Kamis. Wukuf di Padang Arafah. Di wukuf itu, di situ tergambar bahwa kita tidak bisa membedakan lagi mana pejabat, mana rakyat biasa. Ya, mana saudagar, mana orang kaya. Semuanya berpakaian putih-putih. Ya, merenung. Ya. Mello dampeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Kita tidak bisa membedakan lagi mana orang kaya, mana orang pejabat. Semua sama di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada saat kita wukuf di Padang Arafah, kedudukan itu sama semua di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang membedakan itu adalah niat kita. Niat kita untuk melaksanakan haji. Sehingga kadangkala bagi orang tuaku, silessurekku, Pada saat wukuf, ada orang tidak bisa menahan air matanya, menetes air mata pada saat itu. Nasaba seperti kalau kita berhadapan langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada perbedaan antara satu dengan yang lain. Semua sama di hadapan Allah. Yang diperiksa di situ adalah niat kita pada saat mau berangkat haji. Ya, niat kita. Nasaba makkedai anre gurutta Imam Al-Ghazali, haji itu, ya, untuk memperoleh haji mabrur, al-mabrur ba'dal hajj, al-mabrur indal hajj, al-mabrur qablal hajj. Makkedai Nabitta, "Al-hajju mabruru laisa lahu jazaa'un illal jannah." Ya. Kenapa sangat banyak orang sekarang ini sangat menginginkan itu yang namanya berangkat haji? Nasaba, "Al-hajju mabruru laisa lahu jazaa'un illal jannah." Haji yang mabrur tidak ada balasannya kecuali surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana tona he jamaah haji mabrur, ye sulit, sulit, sangat sulit kita dapatkan, Bapak-bapak sekalian. Makkeda Imam Al-Ghazali, "Abruru qablal hajj." Mabrur itu bisa kita mulai dapatkan pada saat sebelum berangkat haji. Biasa tau engka maccule-cule. Depa namakanja sempajanna menre'ni. Ya. Depa namakanja niatna menre'ni. Padahal awal kemabruran itu dimulai pada saat kita pertama niat. Yang kedua, pada saat kita setor pendaftaran awal. Ya. Kenapa? Iya ko mastorki melo menre Mekka, iya ko tania assele manyameng, iya ko tania assele pole okko jama-jama kessingnge, le pake mastor jemaah haji, bisa dipastikan itu tidak akan mendapatkan kemabruran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namoto siladde mattalbiyah okko riolona Ka'bae, tetapi uang yang kita pakai setor itu, ya, sangat diragukan. Ya, bettuangenna kura-kura mapaccingi. Oleh sebab itu, untuk mendapatkan kemabruran, yang pertama, al-mabruru qabal hajj. Mabrur ini, pertama, niat, pakanjaki niat e. Ya, pakanjaki niat e jolo. Iyaro niatta betul-betul, apakah betul-betul ingin berhaji atau engka niat lain? Ya, engka niat lain. Meloki barakna sambil beribadah, dangka toni. Melliki barang, melliki ulaweng makega. Tidak. Tidak diharamkan, tetapi jangan sampai itu, ya, nahalangiki beribadah di tanah marajae. Ya. Itu yang pertama yang harus kita perhatikan dulu, Bapak-bapak dan Ibu-ibu sekalian. Al-mabrur qablal hajj. Yang kedua, al-mabrur indal hajj. Iya ko to lettu'na okko tana marajae, Madinah, pakanjaki nero tarette'na ibadata. Iya. Aja to mega jokka. Nasaba tujuan utama kita ini beribadah, ini itu untuk mendapatkan kemabruran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipataretteki ero ibadata lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Bedakan itu kalau kita umrah, ya, umrah itu adalah perjalanan rohani. Ya. Perjalanan religius. Ya, mungkin seimbang mo antara jokka-jokkata sibawa ibadata, tapi kalau ibadah haji, betul-betul kita bersungguh-sungguh di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, al-mabruru ba'dal hajj. Okkoni ita silessuretta jamaah hajie, betul-betul tanda-tanda yang mendapatkan haji mabrur itu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ko tu mabbicara mabrur je sitongenna tu, mabrur itu, ya, ko pengertian bahasa Arab itu haji yang diterima, haji yang baik, haji yang suci. Ya, ko meloki mitai sesungguhnya haji yang mabrur itu adalah al-mabruru ba'dal hajj. Iya ko rewe'ni matu silessuretta pole tana marajae, ya. Apakah ada perubahan sikap? Apakah ada perubahan ibadah? Ya. Iya ko engkani pole tana marajae. Iya ko makanja ladde'ni tu sempajanna, ya, dena namelo ko dena sempajang berjamaah ko masigi'e. Kemudian iyaro ada-adanna tidak pernah membuat orang tersinggung. Ya, tidak pernah membuat orang tersinggung. Berubahni iyaro ada-adanna wettunna melo jokka sibawa rewe. Ya, berubah drastis. Biasanya kasar sama istri, sisenna poleni Mekka, we, liwe halusu'na. Ya. Sopan sekali terhadap keluarga. Kemudian liwe'ni bessana. Biasa wettunna melo menre tana marajae, jarang-jarang mopa massumbang ko masigi'e. Sisenna pole Mekka, mega ladde'ni sumbangenna. Rajinni massumbang okko masigi'e. Nah, itu tanda-tanda mabrur. Ya, tanda-tanda mabrur. Tanda-tanda mabrur. Jadi yang paling pokok itu adalah ada perubahan sikap. Ya, ada perubahan cara dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nasaba itu yasengnge ammekkang, itu yasengnge ammekkang, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, mega ladde godaan. Mega ladde godaan. Saya pernah alami. Saya pernah alami, betul-betul banyak godaan. Ya. Depa to lettu Mekah, ya. Megani godaan okko di dalam perjalanan itu. Ya. Ya. Seandainya kapang wettukku lo Mekah 2019, deo sibawa keluargae, deo sibawa keluargae, mega ladde gangguan. Banyak godaan. Ya. Biasaki mangkalinga itu satu keluarga makanja mi wettunna melo menre. Sisenna lisuni pole Mekah. Ya. Lisuni pole Mekah. We, masarangi keluargana. Magai, dia tidak tahan godaan. Jangan dikira, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, pada saat kita mau pulang itu, terus tiba di tanah air, itu luar biasa godaan. Itu yaseng iblis, ya. Pura mettoi yaleng kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Ya. Yalengngi kesempatan untuk goda iya rupa tauwe. Gangka kiame'na lino. Ya. Ileleng kesempatan. Gangkanna ri lalenna siddi kitab panritata yasengnge Syekh Nawawi Al-Bantani, di situ dia jelaskan makkeda, iyaro iblis memiliki keturunan. Iyaro yasengnge keturunanna iblis, yasengnge setang. Malah di situ bukunya Anre Gurutta ro, ada sembilan nama setan di situ yang menggoda manusia. Iya. Ada namanya setan Nasnam. Yang dimaksud setan Asnam, iye ko engka tau maccaramaki na to ricakkaruddu, wah, engka setang Asnam maddekke lokko ri lanro alena. Matanratu ko engka setang Asnam. Iyaro setang Asnam, ko to melo lo massempajang ko subui, alena le tugaskan torigetteng iyaro kalopak mata. Torigetteng iyaro matae monri ase'e supaya de' namaila. Atinro na jolo, atinro, de' bajang, de' bajang. Gangkanna pura massempajang tauwe, kersi de' bajang, de' bajang. Nappa tette 5. Senna ele, massempajang ele. Itu jama-jamanna setang Asnam. Setan Asnam itu. Iya. Engka to narampe anre gurutta ri lalenna kitta'na, makkedae, engka to setang ditugaskan oleh iblis untuk ganggui umma'na Muhammad ri wettu massempajanna. Ya. Biasa tu massempajakki, iya ko engka gaga melo sappa, aja jo musappai. Okkopi sempajangnge muruntu'i. Biasa to. Apa iya biasa, iya ko de' uruntu'i goncing otoku, maka ai kira-kira matu okkopi sempajangnge naubba iya goncing otoewe. Sisenna massempajanga, ini berkat godaan ini yang sangat kuat. Ya, yang sangat kuat. Manengka yengngerang maneng iyaro, mappammula menre bolae, tama kamara'e. Oh, losari, okko, lacilla marie. Itu semua terbayang. Nah, itu godaan setan yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga, bapak-bapak sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, teman-teman kita, ya, iyaro poleta namarajae, pada awalnya mungkin mendapatkan haji yang mabrur, tapi karena godaan setan, ya, godaan setan itu sangat kuat sehingga mempengaruhi kemabruran haji kita. Ya. Iya banna pau panritata makkeda, iya ko engka deceng laitaneng, iya ko engka deceng laipegau, dena mungkin deceng maneng iduppa. Dena mungkin deceng maneng iduppa. Pada elona ko to mattaneng ase, dena mungkin ko tu asewe tu ase maneng menre. Engka serri, ya. Engka serri okko tu menre. Pico-pico dan lain sebagainya. Pada toni atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ya. Makkedai Nabitta, sampo iyaro pangkaukeng jamu sibawa pangkaukeng deceng. Na iyaro weddingnge ipake massampo ja, mega pi decengnge napigau. De nacocok, megangngi jae. Naiye decengnge le pigau, melo sampo iyaro de nacocok. Begitu juga di masyarakat kita sekarang ini, Bapak-bapak sekalian. Ya. Ini sudah menjadi rahasia umum, makkeda okkoro masyarakat Sidrap. Iya. Engka biasa narampe tau maccata makkeda, di Wattampulu ini paling banyak kafe. Mubba si makkukkue kos-kos. De nulle pajai. Yang perlu kita usahakan adalah pegai decengnge pigau. Inaro matu decengnge ro wedding sampo iyaro pangkaukeng jana tengngana masyarakat. Begitu rumusnya, silessureng sellekku engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Ya, begitu rumusnya. Nasaba di Kabupaten Sidrap ini, pemerintahan yang baru ini ingin menciptakan masyarakat yang berkah. Berkah di Kabupaten Sidrap. Nah, iya sangi berkah, ziyadatul khair. Ya. Ziyadatul khair. De napaja tattamba decengnge ri lalenna lanro aleta, ri lalenna atuo-tuongeng linota, iya riaseng berkah. Ya. Salah satu yang ditempuh pemerintah kita itu adalah bima yunassitul ibadah. Ya. Menghimbau masyarakat supaya kita ini punya semangat untuk beribadah. Setiap malam Jumat serentak itu 602 masjid di Kabupaten Sidrap melakukan yasinan, kemudian ceramah dan lain sebagainya. Ada lagi program pemerintah nanti ini, setiap masjid itu disebar mubalig-mubalig secara bergantian untuk memberikan pencerahan-pencerahan di tengah masyarakat. Nah, itu untuk memberikan, mewarnai keberkahan masyarakat kita. Silessureng sellekku engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Engka nengka Nabitta tudang-tudang sibawa sahaba'e okko siddi bola, bolana sahabat, yasengnge sahabat Ansar, ya. Mattengngangngi tudang Nabitta, tappa engka makketto-ketto pole saliweng. Makkedai Nabitta, "Misseng moga iyaro makketto-ketto'e pole saliweng?" Ya. Yang datang itu, yang datang itu, kata Nabi, adalah iblis. Diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk datang kepada Nabi untuk podangngi rahasiana iblis. Ya, ri wettunna tama iblis melo siruntu Nabitta, iyaro iblis mattappa tomatoai. Mattappa tomatoa, buta ciwali, engka janggo'na mapute pitu lampa. Ah, dettoga ini pitu lampa janggo'na ko. Iwettuero, makkeda iblis, "Surona Puang Allah Ta'ala. Nasuroka Puang Allah Ta'ala lo siruntu idi. Nakkelorengngi lo pauangngi sininna iyaro rahasiaku, akkutanaki." Nasuro Nabitta makkutana. Aga takkutanang, itu yang saya jawab. Yekko, kalau saya tidak jujur, maka saya dilaknat dan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkeda Nabitta, "Eh iblis, siapa sebetulnya umatku yang paling kau benci? Niga ri pallawangenna ummakku iblis, tau kaminang mucacca?" Makkedai Iblis, "Orang yang paling saya benci di antara umatmu Muhammad, kalau ada pemuda, ya, kalau ada pemuda rajin masuk masjid, ya. Kalau ada remaja sangat suka, hati dan pikirannya itu selalu terpaut dengan masjid. Itu paling saya benci." Makanya sekarang ini, kalau kita lihat di masjid-masjid itu, jarang pemuda, jarang remaja masjid. Ya. Nasaba memang godaan iblis itu terhadap pemuda sangat luar biasa. Tapi narekko engka anak-anak, anak remaja, ya, rajin tama masigi e, mappammula kallolo-kallolo battoa, selalu hati dan pikirannya itu terpaut dengan masjid, maka itulah pemuda yang sangat dibenci oleh iblis dan sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, bapak-bapak sekalian, ibu-ibu sekalian, ya, didikan anak-anak kita itu mappammula anak-anak, ya, lettu remaja, battoa, kalau kita mampu didik dengan pendidikan masjid, selalu hatinya terpaut dengan masjid, maka itulah pemuda. Makkedai gurutta Kali Sidenreng, iyanatu tau ulaunna kalloloe. Ulaunna anak darae sibawa ulaunna kalloloe. Itulah pemuda yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian makkutana si Nabitta, "Niga si ummakku kaminang mubenci?" Makkeda Iblis, "Ummatmu yang saya paling benci, Muhammad, iyako engka ummakmu de nengka naselai wae jenne. Iyako engka ummakmu Muhammad, cedde-cedde majjenne si, ya. Namo de namelo massempajang majjenne to, masussa ladde utamai, masussa ladde ugoda." Oleh karena itu, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de nengka naselai wae jenne. Melo matinro majjenne'i, melo sideppe-deppe benena majjenne'i, melo massu bolae majjenne'i, engkai pole saliweng tama bolae majjenne'i, de nengka naselai wae jenne. Sehingga Nabi itu, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, orang yang pertama-tama dibangkitkan dari alam kubur nanti, manusia yang pertama-tama dibangkitkan dari alam kubur nanti itu adalah alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada saat dia dibangkitkan dari alam kubur, bercahaya tubuhnya Nabi. Mulai ujung kaki sampai ujung rambut bercahaya tubuhnya Nabi. Kenapa? Boleh jadi cahaya tubuh Nabi ini, na karena de nengka naselai wae jenne wettunna tuo ri lebo'na tanae. Sehingga dianjurkan bagi kita umatnya Muhammad, ya, tapakanjaki wae jenneta. Aja namelo bawang massempajangi, malaki wae jenne. Tapi tungke-tungke rusak iyaro jenneta, majjamaki, mabbaluki, ya, to majjenne. Seddingi rusak jenneta, to majjenne. Ya. Poleki saliweng meloki tama bolae, rusak jenne'e, to majjenne. Nasaba magai, purani le pangaku setangnge makkeda, masussa ladde lao goda yetu umma'na Muhammad, iyako engka tau teri napaccingi alena pole wae jenne'e. Dialog antara iblis dengan Nabi, le pangakui iblis. Makkeda, magai mucacca ladde iyaro tau, iyaro ummakku, iyako engka makanja wae jenne'na. Makkedai iblis, iyako engka ummakmu Muhammad, ya, Maka ladde naperhatikang we jenne'na, masussa ladde lo tamai. Masussa lao goda. Nah, oleh karena itu, Bapak-bapak sekalian, jadikan air wudu ini di dunia ini pakaian keselamatan. Pakaian keselamatan. Kemudian di akhirat itu, ya, pakaian kedekatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian pertanyaan selanjutnya, makkeda Nabitta, "Eh Iblis, kega tosi pale kaminang mupoji ummakku?" Nah, makkedai Iblis, "Sitongeng-tongenna Muhammad, de naweddikka mabbelle. Sitongeng-tongenna iyaro kaminang upojie ummakmu, iya ko engka tau maka kuttu massempajang. We, iya tu anggotaku itu, Muhammad." Nah, itu bahasa Iblis. Anggotana Iblis, iya ko engka ummakna Muhammad maka kuttu massempajang, anggotana Iblis. Aja na naseng nagoda iyaro, tette'ni anggota. Nah, oleh karena itu pelajaran bagi kita, makkeda, iya ko tasengngi aleta ummakna Muhammad, pakanjakiwi sempajatta. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Ya, makkedai Puang Allah Ta'ala, celakalah bagi orang yang lalai di dalam salatnya. Ke asal lalai, iyaro yasengnge lalai pengertianna ulamata, tania bawang lalai iyaro ko de nassempajang. Ya, dianggap lalai itu, iyepa nassempajang assara ko meni tama mangaribi. Itu lalai. Iyepa nassempajang loro ko melo tama assara. Iyepa nassempajang subuh ko melei. Nah, lalai di dalam salat. Ya, lalai. Iye ko tabbekka cica, tabbekka dua, karena faktor tidak disengaja, memang tidak apa-apa. Tapi kalau berulang-ulang terus, ini kita sudah ditandai oleh iblis, makkeda anggotaku iye. Anggotaku iye. Jadi, pakanjaki sempajangnge. Yang pertama tadi, ko meloki nacacca iblis napoji Puang Allah Ta'ala, pakanjaki we jenne'e. Ya. Taggangkang uliangngi. Apalagi ko to melo matinro, to mala jolo we jenne. Makkeda agamata nigi-nigi tau de nasalai we jenne wettunna matinro, na nayolli pada saat dia tidur itu, tiba-tiba dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menghadap, maka dia mati dalam keadaan mati syahid. Kalau mati syahid itu tidak ada tempatnya selain surga. Ya. Jadi ko to melo matinro, taggangkang uliang majjenneki jolo. Majjenne. Apalagi ko sempatki mabbaca-baca Quran ko to melo matinro. Ya, engka tu pappagurunna agamata makkeda, nigi-nigi tau patemma'i surah Yasin ko meloi matinro, maka surah Yasin nanti itu akan menemani di alam kubur, ipanyamang-nyamang yokko surah Yasin. Ipanyamang-nyamang yokko surah Yasin, bettuangenna ipanyamang-nyamang, iya kokkoni kiburu e, dua bawang le parasai. Perri bawang sibawa nyameng. Iya ko detu manyameng, maperriki. Ko detu maperri, manyamengngi. Iya ma dua le peresai. Jadi ko meloki ipanyamang-nyamang okko kiburu e, maka sebelum tidur, patemmai jolo surah Yasin. Orang yang terbiasa membaca surah Yasin sebelum tidur itu paling lama 5 menit, bahkan tidak sampai 5 menit. Ya. Bukan pekerjaan berat. Pada toni laona, iye ko engka tau makkoling-kolingi massempajang tahajud ko wenniwi, gangkanna engka sewa wettu, bammani tauwe natalinga, we, pada sedding okkoro ri lalenna atinna leseri sessekekkale, ya, nasaba sudah rutin dia lakukan itu. Ya, pada toni lona, ko to melo matinro, majjenneki. Ko to melo matinro, bacaki jolo surah Yasin. Ya. Kemudian terakhir, makkedai Nabitta, nigapi kaminang mucacca Iblis? Makkedai Iblis, iyaro umma'mu kaminang mucaccae, surona Puang Allah Ta'ala, iye ko engka umma'mu maka rajin massumbang okko masigi'e. Itu nacacca Iblis. Nacacca Iblis. Nasaba magai, salah satu tugas Iblis dan anak-anaknya itu adalah mencelakai manusia. Mencelakai manusia. Ya. Tetapi, iye ko rajingngi massidekka mabbere sumbangeng, ya, okko agaga napurue Puang Allah Ta'ala, ya, maka naliseri Puang Allah Ta'ala itu yang pertama adalah keberkahan harta. Ya. Keberkahan harta, al-barakah. Ya. Kemudian napabelaiki pole okko anu makkajajae. Jadi orang yang senantiasa memberikan sedekah, memberikan sumbangan itu adalah ipabelai pole Puang Allah Ta'ala okko anu makkajajae. Yarega ipasijaki iyaro parellonna pole ri Puang Allah Ta'ala. Makanya iya ko to mabbere sumbangeng, namo taccedde'mi. Misalnya ta5.000 tungke-tungke subu, ta5.000. Tungke-tungke subu, ta10.000. Layaccinrolai iyaro sumbangetta sibawa nia. Sibawa nia. Bara'na engka anakta massikola okko Mesir, engka anakta massikola dan lain sebagainya, ri wettunna massumbangi, paccinrolai parellau doang iro. Puang, tapabbarakkai iye sumbangekkue, ya, sehingga pabbarakka iyaro passikolaku, misalnya okko Juppandang, okko Mesir dan lain sebagainya. Ya. Begitulah orang-orang alim kita dulu berdoa. Setiap dia memberikan sedekah, sumbangan, naccinrolai iyaro paddoangeng. Apa yang selama ini belum terkabul, doa kita selama ini belum terkabul. Wedding jaji ada niat kita untuk menre tana marajae. Ya. Setiap kali kita menyumbang, yaccinrolai paddoangeng, "E Puang, tapalomoika menre tana marajae." Ya. Iyaro totoe de'ga missengngi, silessureng sellekku engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Tidak ada yang tahu, ya. Mungkin tahun ini kita termasuk orang yang mendaftar lewat jalur Furoda, tapi mungkin tahun depan nolliki Puang Allah Ta'ala lewat jalur lain, ya. Sehingga bapak-bapak sekalian, ibu-ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk keberkahan hidup kita, ya, mari kita senantiasa memberikan terbaik di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, terakhir, mari kita doakan sahabat-sahabat kita yang ada di tanah suci Makkah ini. Semoga beliau itu, saudara-saudara kita, diberi kesehatan oleh Allah, ya, diberikan kesehatan, umur yang panjang, kemudian dibekali dengan haji yang mabrur, kembali ke tanah air dengan selamat. Amin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.